2030 ni bisingo China kaisa Christian country hwnwi lekhajagwi mano. Je jagao Christian rok hapnani bagwi sujug subida se rwjakya, je jagao Christian rok aswk kheno satokjago, je jagao Christian rokno kunu kaisa benefit rwjakya sorkarni hoite, phiyaba o hao tabuk Christian population majority o phainani thangwi tongo. 2030 ni bisingo China o 247 million ni bisi Christian kwbang wngwi mano hwnwi Chinese University ni khoroksa professor saklaikha. 2010 rogo China o Christian rok 100 million ni slai phano kom tongmani, phiyaba o 16 bosorni bisingo 247 million ni slai bisi Christian China o wngwi mano hwnwi saklaijakha. Obo simingya, tabukbo China o Protestant missionary rok 7000 ni slai kwbang school no run khlai tongo, tei 20 university, Christian university obono run khlai tongo, tei 20 tani slai kwbang Bible college, Bible school China o chalogwi tongo Christian rok. Wansugwi naidi. Khorok Kaitorni kokni giyan, Kaitorni kokni knowledge, Kaitorni kokno bujimani je bororokni thani o tongo, a bororokno o swngcharo kebo kasuwi maya, kebo borokno kebengwi maya, kebengwi tongphano borokno kebo mwthagwi maya. Oni bagwi je jagao China rok Christian rokno aswk khe nasilerjago tei Christian country rok bai aswk kheno kwthaya, je jagao America Christian country rok bai borok bai kwswi kwthaya, haiphano tini China o Christian rok se full majority o phainani digi thangwi tongo. Belai kheno uanamasingcha. Oboni bagwi education no bo obo haino Christian rokno nainai khe jekunu country o thani Christian missionary school rokni bisingtwi se education belai kheno kaham khlaijakmani nukjagwi tongo. Aboni bagwi o education no naiwi alka dormoni bororokbo obono kasuwi maya wngwi thango. Tei Kaitorni borokni tongmung chamung kok samani koinene wngmani tei bororok bai communication narwgwi kwthaui tongmani, bororokni bwkhano bujimani, borokni kostono bujimani, oborokno nugwi twrwk twrwk duniya Christian rokno hamjaknani chengwi tongo. Oni bagwi je somoyo bororok Khristoni tongmungno, Khristoni tongmung chamungno swrwngo, o jorao swngcharni bororokni tongmung chamung bai jephuru suchaui naio, aphuru Kaitorno poito khlainai bororokni tongmung belai kheno kaham nukjaknai. Borokni tongmung chamung, borokni attitude,